ngati munampanga blog munthu ku TikTok ndi mufuna mubwezerese mchimake mumpange unblock, tatiye ndikuoneseni kuti timatani. Ndiye ukasegula TikTok wakoyo chomwe umayenera kuchita ndikupita apa pa search, kenako usearcha zina la munthu amene ukufuna kuti umpange unblock uyo, ngati zina lake kulikumbukira ndiye upanga click, kenako akabwera umampanga no click. Ndiye kuti imachita kuonesa apa kuti unblock, ndiye kuti umpanga unblock ndikupanga unblock sujonchi, ndiye kuti zikatero zimakhala kuti zatheka. Komano tingoyerekeza kuti munthu uyo zina lake unayiwala, tatiye ndikuoneseninso kuti timatani. Timapita apa pa profile, kenako mpita apa pali malaini atatu pa, kenako settings and privacy, kenako museseresa mupita apa pa block the accounts. Ndiye kuti ukuimaonesa anthu onse amene munapanga blog panopa pa TikTok ndi mangopanga unblock amene mukufunayo. Ngati apa tifuna tichoseko uyuyuyu, ndiye kuti tipanga click unblock. Basitu zikatero ndiye kuti zimakhala kuti zatheka, tampanga unblock ndiye kuti alikirini. Mukatero ndiye kuti zakhala kuti zonse zatheka, ndiye kuti muzayamba kucheza kuona mapost ndi azinzake. Ndiye